Rana ke go ba metsi ke le mono hatsing go nthute ke retse ke tshegetse mo moeng tse o di ntaolelang ke ne yo go khatlang ke swa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go ineele wena yo nthatileng tsala e kangwang ke sa mo go ratang ntiba ke sa pogele bibileng e shokameng thaelong o nkelamele tatahatsa mo bokweng ntshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wa balahatse ha bantlotla ke nnewe ngotlang o nkgomotse ha bantshotla me mabaka mpogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng jeswa ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke nne yo go itseng ke go ngaparele ha ke ke nne na o ka kwa go leboge bua gape le go romela thomelo e nngwe ya setlhoeng sa tumelo gompieno re bua ka kgang ya go rapela re sa rapele fela re rapella ba bangwe rapella ba re tshelang le bone rapella ba re dirang le bone rapella ditsala tsa rona rapella bana ba rona rapella balekane ba rona rapella bathapi ka rona badiri ba rona mmogo le bone ba rona ke go itse modimo wa gaseleka ke go romela thulaganyo eno ya setlhoeng sa tumelo motumedi mongwe le mongwe o kgona go ruta ka tlhamallo mongwe le mongwe yo dumetseng le yo sa dumelang kwa ntle ga go mmona le go bua le ene re le badumedi re tshameka karolo e kgolo mo kgolong ya bona ya semowa mme ebile re ka netefatsa fa modimo le ona a ka ba neela masego tse sotlhe tse re ka di kgona ka go tsena mo thapelong ka bona re ba rapelela ke lemogile gore thapelo ya go rapelana e na le maatla maswabi ke gore mo nakong di le dintsi fa re rapela bile re rapella yo mongwe e ka gantsi fela fa motho a teng a lwala fa motho a teng a le mo kutlobotlhokong kgotsa re mo rapella gore a diragalwe ke tse di bosula ke tse di maswe tsholofelo ya me ke gore e tla re kwa bofelong yo thulaganyo e wa fetola ka mokgwa o rapelang ka ona fa e le gore o ntso o rapelela ba bangwe mme o ba rapella tse dintle le tse di molemo se kgaotse go dira jalo ke itse gore thapelo e sa khutleng ya motsadi yo ngwana wa gagwe a sa mo utlweng e santse kgebeletega le mo nakong ke thapelo ya monna yo o batlang tlotlo mo mosading wa gagwe le yone e santse e kuela kwa godimo ke mosadi yo o batlang lorato la gagwe mo monneng wa gagwe sello sa teng le sone se thuba pelo ke a lesea leo le bogisiwa sello sa teng se utlwisa modimo botlhoko methapelo e utlwisang botlhoko thata ke ya go tlhoka go ithapela mme o rapella ba bangwe gore ba diragalele ke tse di bosula e nngwe gape ya mekeletso ke gore e re o sena o reetsa thulaganyo e o nne le phisego ya go rapella mongwe le mongwe thata yo o nang le kgolagano le ene ka gore
ke a itse gore ke seo se tlhokang go batho ba ba tlhokang merapelo ya gago. Mme a re fa o raya motho gore o tla mo rapelela e bo e se tshele e be e le ka nnete o tla mo rapella thapelo ya masego go tswa mo go rara. Botlhe ba o tla ba rapellang go tloga gompieno ba tla nna semmupi o ba tlholetseng sona le go bona masego le wena. Kwa bofelong Modimo o tla go tshegofatsa. Rapella moruti wa gago, rapella ba o tsenang kereke le bone, rapella ditsala tsa gago, rapelela bathapi ba gago, rapelela baeteledipele ba gago. Kwa bofelong tsala, rapella le tsona dilo tsa gago. Botlhe ba rapelle tse di molemo. Go bona fa pitso ya morena e direga mo go wena, le wena o gola mo tumelong, ke gone fa o tla bo kgona go tsena mo ditlhakong tsa ba bangwe, gongwe go utlwa botlhoko jo ba butlwa, go tsamaya le bone mo bothebelekeng jo ba leng mo go jo. Ka jalo ke gone ha masego a gago a ntse a golela pele mo tlamelong ya Modimo. Potso e ka nna gore re ba rapelela gore ba dire eng, ba diragalelwe ke eng, le gore ha ke simolola go rapela ke rapelela moruti yo ke ithang ke re ke ena a itseng thapelo go nkgaisa, ke a re a diragalelwe ke eng kgotsa ke a go simolola kae. Ke simolola ke rapelela motsamaisi mo tirong yo ntseng a nkgatelela ebile a sa batle go bona ke gola mo tirong, ke simolola kae. Ha ke rapelela bao ba ntseng ba ntogela mamena a gore ke wele mo go bone, ke simolola kae. Ha ke rapelela sera sa me se se nkutsweditseng, se se ntsheditseng botshelo, ke simolola kae. Ha ke rapelela yo mpeteletseng, yo beteletseng ngwanake, tsala, ke simolola kae. Ke rapelela ditsala tseo di mpolayang ke tshega, ke simolola kae. Go rapelela botlhe ba tsala ke a itse gore ga go bonolo. Gantsi fa re ba rapelela re eletsa e kare Modimo a ka ba tlosa mo matlhong a rona. Nna le wena ga re farologane, fela pharologanyo e ke neng ka e bona ke rapeletse ba bantsi gore Modimo o ba tlose mo botshelong jwa me. Ne ke sa ra ba bolaye, ke ne ke re fela ba tlose mo botshelong jwa me. Ne ke sa ra ba thudise ka dikoloi, ne ke ra ba tlose fela mo ba tsamaele kgakala le nna. Fela o ka se dumele gore Modimo o dirileng mo go nna. Go na le gore kopo ya me e diragadiwe jaaka ke ne ke solofetse mo nakong di le dintsi tse ke rapetseng ka tsone gore o ba tlose mo go nna. Go na le gore Modimo o ba tlose mo go nna, o ne a tlosa nna mo go bone, a mpaya kwa go batlang ngwana teng. Ga ke ise ke ngongorege ebile ga ke ise ke lele, ga ke ise ke botse potso ya gore goreng o sa diragatsa kopo ya me. Ebile le gompieno ga ke ise ke tlhaloganye gore goreng ka gore thamaga e ke e buisang e ne e bua ka gore ke ba rapela. Fela temana e neng ya tla ka nako e ke neng ke e buisa ka yone ya ntlha ya re pelo ya motho e loga maano a le mantsi mme maikaelelo go direga a gompieno fela. Re simololle go rapelela botlhe ka mokgwa o latelang, re tle re bone fa botshelo jwa rona le bona bo fetoga, mme re agisana le go dirisana mmogo nabo rotlhe re bona masego le maikaelelo a Modimo a rona a direga mo botshelong jwa rona. Gopola, pelo ya motho e loga maano a le mantsi mme maikaelelo go direga mo rena. A re rapele gore ba itse thato ya Modimo mo botshelong jwa bona. Ra go e tsamaya ka Bakolose kgaolo ya 1 temana ya 8 go ya go ya 12. A re rapele
gore ba itse thato ya Modimo mo botshelong jwa bona. O e buisa ya re yo e bileng a re begetse lorato lwa lona lo lo tswang mo moweng. Ke gona ka moo le rona e sale ka letsatsi le re utlwileng ka lone re sa khutleng go le rapella le go kopa gore lo tladiwe kitso ya thato ya ona ka botlhale jotlhe le temogo tse di tswang mo moweng, gore o tshele ka fa go tshwanetseng morena ka teng, go mo kgatla gotlhe le ungwe tiro nngwe le nngwe e molemo, lo gole mo kitsong ya Modimo, lo thatafadiwe ka thata yotlhe ka fa thateng ya kgalalelo ya ona, gore le be le nne le tshwarelelo yotlhe le bopelotelele. Lo lebege rara ka boitumelo yo re nonotshitseng go nna le kabelo mo bosweng jwa baitshepi mo leseding. Moapostola Paulo Sefano o rapella badumedi ba ba tshwailweng ka lorato le modi wa lona, ba ba tshwailweng ka lorato le modi wa lona e leng mowa o boitshepo. Temana e borobedi le borobongwe ya re yo e bileng a re begetse lorato lwa lona lo lo tswang mo moweng. Ke gona ka moo le rona e sale ka letsatsi le re utlwileng ka lone re sa khutleng go le rapella le go kopa gore lo tladiwe kitso ya thato ya ona ka botlhale jotlhe le temogo tse di tswang mo moweng. Mo bakeng a le mantsi re ipotsa gore re rapella jang barutwa kgotsa batho ba re iseng re ba bone. Gopola gore Paulo yona a bua le Bakolose a ise a ba bone fela ka ntlha ya tumelo o ba rapeletse. Thapelo e tshwannang gore re ithute ka yone go rapella ba bangwe, re ba itse ebile re sa ba itse. Nna le wena ga re ise re kopane, ga re itsane, mme re na le kgolagano ka maranyane a re a dirisang gore o ntheditse ke bua jang. Re ka simolola foo, gantsi le fa ka nako tse dingwe re sa dirise ntle le go sa dirise maranyane a sentle. Mo gongwe o kgona go buisa se motho a se kwadileng, o utlwe o amega maikutlo, o utlwe ka re motho yo o tsamaya tsela e o e tsamaileng, mme o mo reye gore a rapele. Mo gongwe o mo latele ko inbox-ong, mo gongwe fa o na le nomoro ya gago ya mogala o tla mo romelela molaetsa gore ke bone molaetsa wa gago gore go ne go ka nna jang fa o ka dira jang. Mongwe tla ba a kwadile a re o kopa go rapedisiwa, ba ba mo tsayang tsia ba mo tlhomamisetsa gore ba tla dira jalo, mme kana batho ba ga ba ise ba kopane, ga se batho ba tumelo e le nngwe, mme fela kwa bofelong ba rapela ka tumelo. Se re ka se itseng mme ebile re ka batla go se itse ke go solofela go Modimo, ke gore ba itse thato ya gagwe le go diragatsa maikaelelo a ba rulaganyeditseng. Ka jalo re tshwanna ke go kopa Modimo go senola thato ya gagwe mo go bona le go ba matlafatsa ka thapelo ya rona. Re ba kopele gore ba tlale ka kitso ya thato ya gagwe e tla namang le go aga mo dikakanyong tsa bona, lorato la bona, maikaelelo le maano a bona. Phisego ya Modimo ke go bona ga kitso ka thato ya gagwe e ka nwelela mo botshelong jwa rona. Motlhala o moapostola Paulo a re thalelang one wa go rapela ke gore ba bangwe ba tle ba itse maikaelelo a Modimo ka bona. O lemoga ga go itse thato ya Modimo e leng kgang ya semowa, ebile thapelo e tlhokega go batho go batla go itse le go tlhaloganya thato ya ona. Ke ka go a rapetseng gore Bakolose ba totobale mo go itseng thato ya Modimo, maikaelelo a gagwe ka botshelo le botshelo jwa bone letsatsi le letsatsi. Rapela gore ba dire thato ya Modimo
botshelong jwa bona. Morago ga go itse thato ya Modimo, ba tla tlhopha go tshela go ya ka fa thatong ya ona. Fa o buisa temana ya 10 e reng, lo thatafadiwe ka thata yotlhe ka fa thateng ya kgalallo ya ona, gore le be le nne le tshwarelelo yotlhe le bopelotelele. Se Modimo se eletsang tsala ke go bona re tshela botshelo jo bo theilweng mo go tse a re diretseng tsona. Fa a tswelela Paulosi o ne a eletsa e kare batho ba ka itse thato ya Modimo, mme ebile ba tlhaloganye gore go itse thato ya Modimo ga ba ne ba nna le netefaletso ya gore ba tla dira thata ya Modimo. Ka boripana go itse Modimo ga gore o tlhaloganya se Modimo o se ratang. Go tshela botshelo jo bo ratwang ke Morena, tsala go tsalwa ke go itse thato ya Modimo. Lebaka la gore a rapele jaana ke gore ba dire thato ya ona, kgotsa ba tsamaye le go tshela ka mokgwa o Modimo o ratang ba tshela ka teng, le go tshela ka se ba ithutileng sona mo tseleng le mo thatong ya Modimo. Ke ka ditiro tsa gago fela gore o ka dira maikaelelo a Morena, yo o tla bong a itse le go tlhaloganya thato ya gagwe. Ke ka tsona gape ditiro tseo re ka kgatlhang Modimo ka tsela e kgatlhisang le tota. Tsela engwe fela e kgatlhang Modimo ke go itse thato ya gagwe le go tshela go ya ka fa thatong ya gagwe. Botshelo jwa rona ga ba tshwanna go laelwa ke se re se solofetseng mo go rona le ba bangwe. Re tshwanna ke go kaelwa ke Modimo yo re golotseng, a re fetola gore re tshwanne ke go bidiwa ka leina la gagwe le le itshepileng. Se batle go kgatla batho ba lefatshe, kgatla Morena Modimo wa gago. Batho ba Paulosi a neng a tshela le bone ka nako eo e ne le ba nyorelwa kitso. Fela moapostolo Paulosi o ne a re kitso ka boyone fela ga se sepe ebile ga ena mosola. Go bona fa e le mosola e tshwanna go go fetola le go fetola botshelo jwa gago le go tshela sentle ka yone. Ke sengwe go itse thato ya Modimo, mme ke se sengwe go itse thato e. Ke namane tona ya tiro ka gore o tshwanna ke go supa maikaelelo a gago a go iamogela le go fetoga. Kopa Modimo gore ba o ba rapelelang a ba senolele thato ya ona le gore ba e tlhaloganye. Rapela gore ba e amogele, o rapele gore a ba fe nonofo ya go fetola mekgwa ya bone, gore ba itomaganye le thato ya gagwe. Re ke be jaana o kgona go nkotla a nneo bokgoni, talente, dithuto tse Modimo go neetseng tsona, ba amogele gore ke thato ya Modimo e diregang mo botshelong jwa gago, mme ba amogele gore wa amogetse. Le wena fa o lemoga tseo mo go amogela gore ba amogetse. Ba rapelle tsala o sa kgotlise, ba rapelle gore ba ungwelwe mo botshelong, botshelo jo bo kgatlhang Modimo jo bo nang le maungo. Temana ya 10 ya re gore lo tshele ka fa go tshwanetseng Morena ka teng, go mo kgatlha gotlhe, lo ungwe tiro nngwe le nngwe e molemo, lo gole mo kitsong ya Modimo, go dira tiro e manontlhotlho mme e sena maungo ke matsapa a bophelo fela. Ka jalo ba rapelle le gore ba ungwelwe ruri mo moweng, ba rapelle gore kgolo mo tirong tsa bone tsa diatla e nne le ruri ha Modimo o santse o ba beile mo lefatsheng. Ba rapelle gore ba nne botlhale le go itse go dirisa kitso ya bone, ka gore Modimo o batla re ithuta go le gontsi ka ga gagwe, mme a tsenye bodumedi jwa rona mo tirong ya go thusa ba bangwe.
se ke se seneng se dirwa ke Paulose gore batho ba tshele botshelo jo bo bolweng. Botshelo jwa modumedi yo ikokobeditseng bo na le maungo. Modimo o re tlhodile gore re ungwe. Ga o buisa Johane kgaolo ya 15 temana ya 16, Keresete Jesu a re, ga se lona lo intlhaoletseng, ke nna ke itlhaoletseng lona, ke bile ke lo beile gore le je leungo le be le ungwe, mme leungo la lona le nne le lona. Ka jalo tsala, fa o rapelela ba bangwe, ba rapelela gore ba ungwe, ba gole ebile ba tlhalefe. Rapela gore ba gole mo kgolaganong ya bone le Modimo. Modimo ga a tshwanna go uma fela, o tshwanna rapela gore ba gole mo kgolaganong ya bone le Modimo. Modumedi ga a tshwanna go uma fela, o tshwanna ke go gola mo moweng. Fa o buisa karolo nngwe ya temana ya 10 mo Bakolose, lo gole mo kitsong ya Modimo, lo gole mo kitsong ya Modimo, lo gole mo kitsong ya Modimo. Tse dintsi tse o di ithutileng ka Modimo ga o ne o di senolelwa go fitlha o itse thato ya ona, o tshela go ya ka thato ya ona le go tshela botshelo jo bongwe. Modimo ka se itsenole go rona go fitlha re nna bana ba boikono. Kitso e ke buang ka yona ke kitso e tswang mo botshelong le mo thutong, kitso e nonotshang tlhaloganyo e tseneletseng ya Modimo. Paulose o ne a itse gore sengwe le sengwe se golegetswe mo itekanelong le mo nonofong ya kgolagano ya rona le Mmopi. Se pula le letsatsi e leng sona go godisa dimela, kitso ya Modimo ke se e leng sona mo kgolong le mo tlhabologong ya botshelo jwa semowa. Ba rapelle gore ba nne le thata. Utlwa temana ya 11 ya Bakolose 1, lo thatafadiwe ka thata yotlhe ka fa thateng ya kgalalelo ya ona, gore be le nne le tshwarelelo yotlhe le bopelotelele. Baapostolo wa Paulose gape o rapetse gore batho ba nne le thata. Thata ya neng a bua ka yone ke mowa o boitshepo wa Modimo. Ga re a o fiwa fela ka ntlha ya fa re o tlhoka, re o filwe go ya ka fa Modimo o ratang ka gone, go ya ka kgalalelo ya gagwe. Mongwe le mongwe jaaka re le badumedi jaana a ka thatafadiwa ke mowa o boitshepo. Fa e le gore go sengwe sa boleng se re se dirang, re tshwanna ke go nna le Modimo jaaka motswedi wa thata. Itse jaaka ketlele ya metsi mo lapeng, fela jaaka rona ketlele e dirilwe ka bokgoni jo bo rileng go ka dira tiro ya go bedisa metsi. Mme fa e sa bewa mo molelong kgotsa ya tsenngwa mo plakeng e e neelang thata ya go bedisa metsi, e tla bo e sena mosola. E ikaegile mo motsweding mo mongwe gore e dire. Ga o ka e šomola mo plakeng eo, go tshwana le fa e sule. Le rona re ntse jalo, kwa ntle ga thata e tswang mo motsweding wa rona, e leng mowa o Keresete Jesu a re tlogeletseng ona, ga re ba sepe. Tse dingwe re ka di kgona ka bo rona, fela ke tse di sa nneleng ruri ebile ga di na mosola. Fa re tlhaloganya se tsala, re simolola go ipona jaaka ba re leng rona, re lemoga fa re tlhoka ebile re tshwanelwa ke go ikanya Modimo. Ke ka go leng botlhokwa gore re ga re rapelela ba bangwe, re kope Modimo go ba neela thata ya ona. Ba ntle ga yona ga ba ne ba fetoga, mme fa ba na le thata eo ba ka bontsha nonofo mo nakong ya dipitlagano, ba nne pelotelele ka nako ya mathata, le kgotlhelelo go fenya lepelo la tsiano le Modimo o ba beetseng lona. E re kwa bofelong,
solofele gore ba re ba rapeletseng ba atlege mme kwa bofelong mmopi a re ahe o motlhanka yo o siameng yo ikanyegang. Fa re tsena kwa bofelong tsala ntetle ke dirise lefoko la tšhomi mo ntleng e ya bofelo, lefoko le lennye mme le rweletseng kgolo, ebile lefoko le ke sengwe le sengwe. Ka nako tse dingwe lefoko le go dira ga lona go itlhomile mo goreng o ntshola jang, o itshola jang, ke go tshola jang, re tsholana jang. Ke bua ka attitude. Ka jalo ntetle ke re ba rapelle gore ba nne le the right attitude, ba rapelle gore ba nne le positive attitude. Bakreste ba ba nonofileng ba na le thata, ga ba tshele botshelo jo bo bofegileng, ga ba stave ebile ga ba stereotype, fela ba tshela ka boitumelo ka ntlha ya fa ba lemoga. Rara ka boitumelo, rara yo re nonotshitseng go nna le kabelo mo bosweng jwa baitshepeng. Se se raya gore Paulose o ne a ba rapella gore ba tswelele go tshela botshelo jwa tsholofelo, botshelo jwa tebogo, botshelo jwa a positive attitude. Potso eo ka mpotsang yone goreng re rapella attitude ya batho. Ke buile ka attitude ke sengwe le sengwe, e ama dikarolo tsotlhe tsa botshelo jwa rona, e susumetsa maitsholo a rona, bokgoni jwa rona go ithuta, go kgotsofala ga rona, e susumetsa kgolagano tsa rona le balekane ba rona, ditsala tsa rona, go akaretsa kgolagano le Modimo wa rona. Attitude e ama botshelo jwa mongwe le mongwe, go akaretsa le badumedi ka tsela e gakgamatsang ebile e gaisa ka mokgwa o o ka akanyang. Mo go rapeleng ga gago, ba rapella gore ba nne le boitumelo mme kwa bofelong ba nne letswai le lesedi go bao ba ba potapotileng. Mme a re mo letsholong leo la gago la go ba rapella, o bone le wena attitude ya gago e tokafala, e nna o e eletsang, e nna e epelotlhomoge. Tsela le mokgwa tse o rapelang ka tsona le tsona di a tlhabologa. Tlhabologo e raya gore se o kileng wa se eletsa se fetoga masego le matlhogonolo, fela jaaka Keresete a buile, go naya go na le lesego bogolo go amogela. Mo o kileng wa tshwenyega ka dikgobalo le kutlobotlhoko ka ntlha fela ya gore o fetotsa attitude ya gago mo thapelong, o apara kutlwelobotlhoko le bopelontle. Fa o kile wa lela ka mathata ka gore jaanong attitude ya gago e fetogile, o bona tshwaro le thata ya mothata yotlhe, o tla lemoga gore fa ntse o rapella ba bangwe ba fetoge, le wena thapelo ya gago ya go fetola. Modimo a mpolokele wena, Modimo a go beye seatla. Tla re fa re simolola mo bekeng e e fetileng, mo bekeng e tla re batla go lemosa gore tse dintsi dithapelo tseo re di rapelang le tsela le mokgwa o re rapelang ka one. Fa ke sena go lemosa gore Keresete Jesu fa a ne a rapella barutwa ba gagwe, a rapella badumedi, mo Modimo o ne a ba rapella gore ba dire ba tshele jang, Modimo o dire jang, e seng tse wena o di rapellang letsatsi le letsatsi. Kgaotsa go rapela go eleletsa ba bangwe bosula, kgaotsa go ikgogomosa mo thapelong, kgaotsa go batla go lemosa Modimo gore ke wena fela ngwana yo o siameng mo matlong a gago, kgaotsa go tlhola o lela go lela matshwenyego otlhe a rona, tsotlhe tseo re di lapisang re di tsaya re di isa mo go ene ka thapelo. Mme fa re di dira jalo, re sa tsenye ba bangwe, ba batlela tse dintle, ba batlela gore ba itse thato ya le go amogela thata ya gore e dire mo thapelo tsa rona di re fela.
modimo a mpolokele wena go mpele, o neelwe ke pula, o robalelwe ke phuga. Mogala e latelang gape theetso le kgatiso ya setlhoeng sa tumelo. Re tla tsamaya re ntse re wela fale le fale, mme gona ga re ne re kata ka morago, ga re ne re khutla. Lebogela tshegetso ya gago le rato la gago le ditshwaelo tsa gago. A re nne